kesibukan kita sore hari mancing ikan atau mancing belut. Ini spotnya juga mudah-mudahan banyak ikan malam di sini. Spotnya pemirsa, lampu saya sebelah sana. Banyak kolam buat mancing belut pemirsa. Sekarang sangat susah untuk belut. Ini kita mancing saja. Kita tahu banyak ikan yang besar di sini. Apapun yang didapat, itulah hasilnya. Langsung saja kita mancing. Wah, Mang Kusoy sudah dapat samaran pemirsa. Ikan apa Mang Kusoy? Pader, mantap. Wah, pemirsa. Ikan melon semua. Mantap. Ini hiji-hiji.
apa ini pemirsa? Aduh. Pemirsa, saya mendapatkan samaran habis mancing nemu lubang, langsung saya urak tapi langsung disambar, mudah-mudahan babon pemirsa. Baik. Buat tong air organik travel terus mangga di video petualang masalahnya pemunci 8 kilo pas ada mungkin mansa orang-orang salam apa selain orang lumayan bagi bangsa mantap.